Sell 'ta, e Sahao 'mañ Micho gant Tro-Distro. Troioù ha distroioù e kêrioù Breizh-Izel. Kêr-benn Gourenez Rewiz a zo brudet evit he mor bihan, he mor bras pe c'hoazh an arvor a dres ul lodenn vat eus he ziriad. Estreget mor zo er vro. Aet eo diwar-wel duked Breizh pell-pell zo, met o c'hastell zo sonn en-dro. Dibar ha kenedus eo domani Susinio, bet o lec'h dudi ha chase eizh kant vloaz zo. Ganto 'veze gwin, ha gwiniegi zo bet plantet nevez zo, goude bezañ bet unan deus perzhioù bras ar c'hourenez. Setu neuze istor Sac'hao, fin, un tañva kentoc'h deus istor ar gêr, 9 000 a dud en enni. Brudet eo douaroù ar Mor-Bihan evit o zachennoù peulvanoù digredus. Miliadoù a vein savet c'hwec'h pe 7 mil vloaz zo. E gourenez Riwiz n'eus ket deus outo, met ur bez ramzel deus an neolitik a gaver e Aron, krugell Tumieg. E 1853 e oa bet furchet an duchenn-mañ. N'eo ket divent, met enoret eo brav ar maez marvet. Ur 15 metrad uhelder a ra, ha c'hwec'h metrad hag 50 treuzkiz. Kavet ez eus bet bouc'hili, poderezh ha bravigoù en hini. E mirdi Gwened e c'heller gwelet ar pechoù-mañ rak difennet eo pignat war ar grugell. Dañjerus e vefe pe berzet gant ar Romaned? Rak un anv all en deus al lec'h, Motenn Kaesar. Hervez ar vojenn eo eno e oa pintet Kaesar eñ e-unan da welet e Romaned hag o bigi dre Rouen trec'hiñ ar Wenediz hag o bigi dre lien. C'hwec'h vloaz hag 50 a-raok Jezuz-Krist. Met deus se vo kaoz dabot. Un darvoud all, fetisoc'h, e savedigezh manati Sant Gweltaz, e Lokentaz er c'hwec'hvet kantved. Gweltaz, deuet deus Bro-Gembre, a savas un nebeud lochennoù nepell deus an aod, e-giz ma oa kustum ar venec'h keltiek ar mare-se. Tamm-ha-tamm e voe braseet ar stal, betek ma voe prenet ul lodenn vat eus an domani gant duked Breizh war-dro ar bloavezh 1000. Gant peseurt pal? Evit sevel ur c'hastell-kre, e Susinio. Ar venec'h o doa plantet gwiniegi er c'hourenez ha 4000 dervezh arat a oa dindan gwini e dibenn an naontekvet kantved. Brudet e oa gwin fin de Ruiz da lakaat an dud da dreiñ da foll. Kaziet diwar-wel eo ar gwin er bloavezhioù 50, goude bezañ bet drebet gant c'hwiled, distrujet gant ar brezeloù ha dreist-holl gant ar redi da ziskar an tachennoù. Sac'hau zo unan deus kêriadennoù Breizh gant an arvor ledanañ. Adalek an naontekvet kantved ha seul vuioc'h gant ar c'hoñje gopret e teu touristed d'an aod. Un doare da neveziñ kastell Susinio. Pe c'hoazh, sevel brasañ porzh bigi-bale ar vro, hini ar C'hwesti, gant ouzhpenn 2000 a vigi e Aron ur wech ouzhpenn. An dug Pierre de Dreux. Un dug anvet, mar soñjan mat, get roue Frañs, neus lakaet da sevel ar c'hastell-mañ en trizekvet kantved. Ar c'hastell-mañ a voe a vez ober brav. Hervez ar skridoù e voe gronnet, gronnet ar c'hastell gant ur park bras-bras-tre, leun, leun a jiboez. An dra-se e voe un dra a-bouez e vez an duked mont da chaseal. Marc'heta, deskagn penaos ober ar brezel, un dra all pa veze fall-tre an amzer e veze graet brav a-bar, sonerezh, e voe troubadour, barzhed marse, muiañ ket. Kavet eo bet ba astenn war e echedoù, da skouer. Ya, ya setu ya, farsus eo. E voe ur chapel er-maez amañ, an dug Tempen. Hag an dug, an dukezed, tout an dud, a yee un vreun er-maez ag ar c'hastell. E voe un nor, un traoñ amañ, ha pa vez brav dizoloet, atav 'meus anavet al lec'h-mañ, hag a vez pas bout laeret, e oa bet goloet ar pavezioù e-pad marse 40 vloaz pe muioc'h get simant a-vezoù gwarnan. Betek Yann ar Pevar, tad Anne de Bretagne, achu an istor. Hag a-c'houde, a-c'houde an amzer-se eo aet, eo aet ar c'hastell da get, tamm-ha-tamm. Ha ma emaon e lein un tour, un tour hag ur c'hastell, en ul lec'h em eus anavet mat a-c'houde e oan me bugel èl-se. Rivinet tout, rivinet tout. Me soñj mat-tre krapagn ar we'enn diàr a vez mont a-barh. Ur gardien er-maez, mais j'ai jamais paeet a vez mont a-barh. Dañjerus spontus e oe, peogwir rivinet e oe, hag ar skalier a oe bet dismantret, dioueret d'un den bennak a vez ober ar grant. Ar savadur-mañ a voe diaes-tre ha dañjerus spontus ivez. N'eus ket plañcheris ebet, met me soñj mat krapagn e voe tammoù tammoù d'ur gae bras èl-se. Ret ret e veze ret e veze diwall a vez parkoù ell. Ya, dañjerus spontus ivez. Al lec'h en-dro d'ar c'hastell, n'eus ket cheñchet kalz amañ. Hein. Deuet e vez war ar c'hoadeier a voe rannet, rannet gant mangoerioù. E-lec'h ma vez savet petra eo an trouz-mañ, hein? Distroet omp d'ar C'hrennamzer. Ha bremañ ma perc'hennet gant kuzul-mor ar Morbihan. Met ar c'hastell en deus cheñchet bras get revenaset daou, graet c'houde 1970 am eus soñj. Poent e oa, ya, poent e oa ober un dra bennak, ya. Ya, sur oa, ya. Ha graet eo bet. Labourioù brav ha spontus, ya. Spontus, ya. Deus un dudenn dianv a-walc'h e vo kaoz bremañ. Ganet e oa Catherine de Francheville e maner Truskat, e Sac'hau neuze, er bloavezh 1620. Ur prantad mat e chom war ribl ar Mor-Bihan da bediñ er japel bet renket gant he zad en domani. Goude bezañ kaset da sutal ar bazhvalan hag e ginnigoù meur a wech e kuita e familh d'an oad a c'hwec'h vloaz ha 30. Ha kavet ur pried ganti. Renket eo an eured gant René Rogier de Villeneuve, markiz Callac, a oa stag deus Breujoù Breizh. Na dre penaos en em gavas Catherine da redek war e lerc'h? Deus an noblañs oa-hi. Neuze gant kezeg hag ur c'harr-cheuc'h e vez o treuziñ Kêr-Raozon. Betek bezañ gorrekaet ha mont a-benn deus ur pezh mell bouest-koad, un arched. Hini e danvez gwaz. Hennezh en doa lipet e loa hep gouzout dezhi. Pe neuze e oa 'vel Sant Thomas, na gredas nemet pa welas, hag e treuzas Breizh, hag e leñvas. Iskisat afer evit Catherine de Francheville, a chomas bloavezhioù da bediñ. Met ne chomas ket izel e bannieloù. Mont a reas dreist ar gwalleur ha dijoloiñ un dra a lako anezhi da cheñch penn d'ar vazh, poelladennoù speredel. Kaset e oant gant ur beleg, an aotrou Ubi, evit ur repu na zigemere nemet paotred. Aze e tiwan ar mennozh sevel tiez retred relijiel evit ar merc'hed ivez. An ti-retred kentañ evit maouezed a vo digoret e Gwened e 1675. Ar mennozh a oa bodañ maouezed d'ober poelladennoù speredel a groge adalek pemp eur vintin. Bizit d'ar sakramant, lennadennoù didrouz diwar-benn Jezuz-Krist pe deskiñ ar feiz diwar oberennoù an Tad Ubi. Evit se e implijo un doare pedagogel arnevez, an taolennoù, e-giz ma rae an Tad Maner gant taolennoù Mikael an Noblez. Skeudennoù o lakaat Doue e buhez pemdechek an dud hag o familh a sanka kredenn ar mad evit lakaat an ene da stourm deus an droug. Betek 400 maouez pe dimezell, e-giz ma veze graet deus outo, a c'helle bezañ bodet. Pell-pell war-lerc'h e vo un arzour kristen a Zac'hau ivez ha brudet mat e Breizh o sevel taolennoù deus ar re vravañ. Langleiz, skrivagner hag unan deus ar Seiz Breur, en doa savet un dastumadeg livadurioù daou vetrad 30 war ur metrad dek. Nebeutoc'h a elfennoù liammet deus ar pec'hejoù a vez kavet, met stummoù a ro bri d'ar pardonioù, da zilhad ar vro ha d'un doare da zigeriñ an iliz d'ar bobl. Peter Derouto zo da welet e mirdi Bro-Leon e Lesneven. E 1689 e tremen Catherine de Francheville. Kaset eo he c'horf hag he c'halon e kalon iliz-veur Gwened. Ar dañvad ivez lec'h anvet Motenn Motenn Tumieg. Tumieg a zo anavet mat ur vojenn ivez, kalz kalz kozhoc'h èl Jules César. Savet eo bet 5000 vloaz a-raok Jules César, da ma soñj. Ma peue César e ober brezel e Bro-Gaul, ma arruet en Naoned. Hag amañ e oe Gwennidis, ar morlu Gwennidis a oe kreñv. pounner ha kaset gant an avel. César e krouet ur morlu skañv, roeñvet e veze, a vez mont a-enep ar Gwenediz. Hag ar Gwenediz oe tud ar mor barrek, kalz kreñvoc'h èl morlu César. Met an avel zo kouezhet, ar morlu Gwenediz zo chomet stanket hag distrujet gant ar Romaned. Ha reve, reve ar vojenn, ha setu farsus, oe, oe César, César bras, ar, ar motenn-mañ a vez sellet per ar oare get an daou vorlu. Ar Gwenediz zo bet trec'het, trec'het da vat. Gwir eo he eus bet un emgann bras ha gwir eo oe, ba, sañset oe Jules César amañ. Ba, ha krapet en deus ar votenn-mañ pepa unan-chot, ha gwir eo unan-chot. Kaesar pe get, kad a c'houzout. Echu ganeomp un tañva deus istor Sahao. Kenavo an distro!